Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Sanmdi le 26 Zen. Nou pas lo bann gran tit pour konmanse. Manmzel Véronique Laporte i nouvo Chairman Board Air Seychelles apartir le 1er Zilyet. Sesel pou kapab ganny kondisyon pli favorab pour fer komers avek rezyon Lafrik antye, la ki Lasanble Nasyonal in ratifye lakor pour etabli en zone komers lib lo sa kontinan ki apel African Continental Free Trade Area. Anbasader Lasin pour Sesel i dekrir relasyon ant Sesel avek Lasin konman en bon legzanp lanmitye dan en seremoni pour selebre 45 an relasyon diplomatik ant le de pei. Nou vwar bann detay pour konmanse. Sesel pou a lavenir kapab ganny kondisyon pli favorab pour fer komers dan rezyon Lafrik antye, la ki Lasanble Nasyonal in ratifye lakor pour etabli en zone komers lib lo sa kontinan ki apel African Continental Free Trade Area. Ratifikasyon sa lakor ti fer le 14 Zen e apre ki Prezidan Larepiblik i siny sa lakor, i a fer ki Sesel i vin 39 parmi 55 pei ki'n ratifye sa lagreman. Sa lakor i osi ekspekte pour bann manm pour retir tarif lo bann prodwi e permet akse lib avek komodite e servis atraver sa kontinan. Sesel i en pei ki fer vini laplipar keksoz ki konsonmen. I enport en kantite keksoz parey manze sorti dan bann pei azyatik ki pa neseserman lo en pri konpetitiv. Me avek letablisman zone komers lib lo kontinan Lafrik ki apel African Continental Free Trade Area, AfCFTA, ki'n vin an fors an Zanvye sa lannen e ki Lasanble in ratifye semenn pase, i ava posib ganny serten prodwi ki pli bon marse. I fer sir ki nou bann prodwi de baz ki nou pe servi dan nou lendistri, oubyen bann ki nou kapab aste ou eksporte, kekfwa nou ganny li pli bon marse. Akoz keksoz ki ganny vann lo kontinan i pli bon marse. Selman parey mon'n dir, i up to sa enportater ler i fer vini. E osi, i ava ouver marse pour nou bann private sector pour zot kapab etabli laba. E once ki ou etabli laba, kekfwa zot kapab annan zot prop lendistri ki apre zot kapab fer keksoz vin isi, ki li ava pli bon marse. Atraver sa lakor, Komisyon Ekonomik Nasyon Zini in estimen ki komers ant bann pei Afriken i pou ogmante par 52% par 2022. E Sesel osi i pou ganny en pli gran marse pour son bann prodwi, tel parey pwason, kot i kapab negosye pour ganny en pli bon kondisyon dan komers. E i pou kapab osi ganny en nouvo marse parey dan Was e Nor Lafrik. Dan rezyon Lafrik, lo kontinan, zot annan en ta bann materyo brit ki nou kapab servi. E nou kapab ganny sa pli bon marse, e osi annan en gro marse middle class. E i pou ed nou bann sekter prive pour nou kapab eksport laba, oubyen pour nou kapab aste osi ek zot pli bon marse. Nou konnen nou annan dimoun, zot ti anvi eksport more to West Africa, zot bann prodwi pwason. Nou konnen bann prodwi parey juice, zot ti pe aste from Egypt, zot ti anvi aste from Algeria oubyen Morocco. So sa i dan, nou pe fer sir ki nou kree en market. E pa zis pour bann prodwi, i pour bann servis osi. E nou konnen nou annan en ta accountant isi, nou annan en ta dimoun, nou nivo ledikasyon i ase o. E sa bann landrwa ki pe devlope, zot ganny en ta led enternasyonal. E i bann fon ki nou kapab servi pour nou bann dimoun al travay laba kanmenm konman en konsiltan oubyen part-time, e i sa bann larzan ki zot kapab gannyen. Atraver sa rezyon komers lib, bann envestiser pou osi kapab ganny akse avek plizyer servis, tel parey lasistans finansyel avek bann labank Afriken, lo bann kondisyon pli favorab. I annan ankor enn de zouti ki nou kapab dir ki i pou met a dispozisyon bann enportater, bann eksportater, bann sekter manufacturing dan pei, par egzanp. I annan en zouti ki Linyon Afriken pe met an plas, i apel sa African Trade Observatory, kot i pou en platform kot bann businessmen Sesel i kapab load up zot prodwi lo la, e met zot pri, advertise, e at the same time, zot kapab al lo sa platform, akse materyo brit ki zot oule, e i pou donn son pri tou, e i pou dir dan ki pei ki sa bann materyo i annan. Alor, la se sekter prive ki devret pran benefis sa bann zouti ki Linyon Afriken i met a zot dispozisyon. Dan negosyasyon ki pe kontinyen, Departman Komers pe demann sekter prive pour pran kontak avek zot pour ki gouvernman i ava kapab pli byen negosye dan zot lentere e zot benefis. Anba sa lakor rezyon komers lib, Sesel pou ganny akse avek en marse 1.5 bilyon dimoun ek 55 pei, avek en prodwi domestik brit 2.5 trilyon dolar. Sa i pli gran rezyon komers lib dan lemonn an term lakantite pei ki pe partisipe. Departman Komers i dir pou pran en pe letan avan ki Sesel i vwar bann benefis atraver sa lakor. I annan bann pti negosyasyon ki pa ankor finalize. So sa pe met en pti retar. Mon pwennvi pour mwan, by December, January next year, ki nou pou konmans war son benefis, or nou pou konmans war bann progre ki ganny fer. Dan pwennvi pour mwan, i kapab pran plis letan, i kapab vin pli vit. Selman pour le moman nou pa ankor fini tou bann negosyasyon. Selman nou 85% fini laplipar negosyasyon lo bann prodwi. Lo issue service investment, sa i ankor pe ongoing. Nou pas lo en lot size aprezan. Manmzel Véronique Laporte i nouvo Chairman Board Air Seychelles. Manmzel Laporte in ganny apwente par Minis pour Transpor, Msye Anthony Derjacques, pour en manda 2 an ki pran lefe apartir le 1 Zilyet. I ranplas ansyen Chairman Board, Nan Nanty, ki ti demisyonnen dan sa pozisyon resaman. Pour note ki Manmzel Laporte i deza en manm Board Air Seychelles ki ti ganny apwente pli boner sa lannen. Minis pour Lenvestisman, Lantreprenarya e Lendistri i lans lapel avek antreprener ek biznes pour zot eksplor bann solisyon inovativ e kreativ pour ki zot biznes i vin pli profitab e rezilyan. Minis Devika Vidot in dir sa dan son mesaz alokazyon Lazournen bann Pti e Mwayen Antrepriz ki tonm demen le 27 Zen. Dan en kominike lapres, Minis in dir ki sa lazournen i en loportinite pour sansibiliz dimoun lo lenportans pour siport e devlop bann pti e mwayen antrepriz dan bann pei devlope e ensi lapresyasyon pour zot kontribisyon dan lekonomi. Minis Vidot i dir manda son minister se pour ede kree en lanvironnman biznes ki favorab pour bann pti e mwayen biznes e osi asiste zot pour transformen e ankouraz linisyativ e pour zot adopte meyer solisyon atraver sistenm nimerik. Minis Vidot i azoute ki bann lazans dan son biro, parey Biro pour Standar Sesel, Biro Lenvestisman Sesel e Lazans pour bann Antrepriz SA, pour ede promouvwar e ofer servis inovativ pour bann pti biznes dan pei. E Lotorite Zone Endistriyel pe osi rod fason pour ofer resours parey later e lespas bann nouvo biznes dan pei. Sanzman klima, osi byen ki fason pour devlop lekonomi e anmenmtan fer sir ki nou byen natirel i kontinyen donn nou resours ki nou bezwen, sa ti labaz en konferans virtyel ki Labank Devlopman Afriken, ADB, in organize pour bann pei manm yer. E parmi bann partisipan dan sa rankont ti annan Minis pour Finans, Planifikasyon Ekonomik e Komers, Naadir Hassan. An partikilye, sa rankont ti konsantre lo lavi apre COVID-19, ki mannyer pour fer kontinan Lafrik kapab reziste bann lefe negativ sanzman klima e promouvwar son resours natirel. Dan son lentervansyon, Minis Hassan ti ensiste ki fodre absoliman enplike e konsyantiz sekter prive dan krwasans ekolozik e sanzman klima. I ti dir ki sa i pa zis en travay pour gouvernman fer, i konsern tou dimoun, ki swa lo nivo lokal dan nou pei e lo nivo mondyal. Minis Hassan in donn legzanp sa partenarya ki isi Sesel nou'n met an aplikasyon, sa i enkli Blue Grants Fund e Seychelles Blue Bonds. Nou pas lo en lot size. Sesel e Lasin i selebre 45yenm laniverser zot relasyon diplomatik, en relasyon ki ti etabli an 1976, ler ki Sesel ti ganny son lendepandans. Pour komemor sa lazournen, lanbasad Lasin Sesel in organiz en seremoni yer swar kot lanbasad Saint Louis. Sa seremoni ki lanbasad Sinwa in organize pour komemor 45 an relasyon diplomatik ant Sesel e Lasin, in asiste par Prezidan Larepiblik Wavel Ramkalawan, son madanm Linda, Vis Prezidan Ahmed Afif, Speaker Lasanble Nasyonal Roger Mancienne e plizyer lezot envite distenge. Dan son diskour pour sa lokazyon, anbasader Sinwa Guo Wei in fer rapel pwen kot le de pei ti konmans zot relasyon diplomatik an 1976, zis en zour apre ki Sesel ti ganny son lendepandans. Madanm Guo i dir ki relasyon ant Sesel e Lasin i ganny karakterize par legalite e en krwasans avek en dinamik solid ki donn en bon legzanp en lanmitye senser. The two sides exchanged views on strengthening cooperation in blue economy, tourism, and green environmental protection. China and Seychelles have always respected each other on issues concerning each other's core interests. China highly appreciates that Seychelles takes a firm stand in the One China principle, and Seychelles understands and supports China on issues involving China's major concerns. The past 45 years have especially witnessed the solidarity and the fruitful practical cooperation. China has made joint efforts with Seychelles by promoting bilateral economic and commercial cooperation and providing government assistance for its economic and social development. Madanm Guo in souliny lenportans pour etabli e solidifye relasyon diplomatik ver en kominote global avek en lavenir partaze fas a pandemi COVID-19. I fer resorti ki lannen 2021 i annan sinifikasyon spesyal pour le de pei, kot Sesel i selebre 45 an son lendepandans e Lasin i komemor santener Parti Kominis sa pei. Standing at a new historical starting point, we are ready to join efforts with Seychelles to deepen political mutual trust, maintain close coordination on international and regional affairs, expand cooperation on green development, blue economy, and people's livelihood, so as to take our relation to a new level and build a community with a shared future for our both sides. Je termine en français avec un proverbe chinois qui dit : « On connaît la puissance d'un cheval après un long parcours, et le cœur parle au fil du temps. » Long live Seychelles, long live China, long live China-Seychelles friendship. Lo son kote, Minis responsab pour Zafer Etranzer, Sylvestre Radegonde, lo lapar Prezidan Ramkalawan e pep Sesel, in pas en mesaz felisitasyon pour Prezidan Xi Jinping e gouvernman Lasin a lokazyon santener zot parti. In osi eksprim gratitid lo lapar pep Sesel pour sipor ki Lasin in donn sa pei e korperasyon pandan tou sa bann lannen ki tou in kontribye sinifikaman dan devlopman sosyo-ekonomik pei, byennet e lasante pep Sesel. In the past four and a half decades, the China-Seychelles relationship has witnessed tremendous progress, marked by fruitful cooperation in a wide array of sectors and close people-to-people ties. The partnership between our two countries is a privileged one, a valued one, and it works. And it has withstood the test of time because there is mutual trust and respect between our two countries and between us. A great many projects have been undertaken and successfully implemented in the past 45 years. Too many to list here. But they have all contributed significantly to the socio-economic development, to the well-being, and to the health of our people. We are most grateful for China's support. Sa seremoni in fer anba gidans Minister Lasante. A lokazyon Lazournen Mondyal kont Trafik e Labi Drog ki ozordi, Tyermenn CARE, Madanm Sarah René, in anvoy en mesaz ki dir ki sitiasyon drog ilegal dan lemonn i met an danze lasante ek sekirite piblik, espesyalman bann zanfan ek bann zenn, e malerezman bann zenn dan Sesel osi i ganny afekte. Madanm René in fer resorti ki napa okenn solisyon fasil pour lit kont drog, e pour sa rezon ki nou bezwen travay ansanm pour rod bann metod pli efikas pour protez e anpes nou zanfan tonm dan sa fleo. In osi dir ki bann problenm sosyal ki zanfan i fer fas avek, tel ki labi seksyel, fizik e emosyonnel, i poz en risk pour ki zanfan i ganny atire ver labi sibstans, e ki nou bezwen travay ansanm pour ed bann fanmir pour adres bann tel sitiasyon kan i ankor boner. Swivan problenm gourman lo lans Grand Anse Praslin, sirtou pandan letan vann swet, ki ti pe afekte bokou biznes tourizm, serten letablisman touristik ek laferm lo sa zil pe aprezan servi sa bann gourman dan zot zarden. Tou le 6 er bomaten, Josette Bristol i vin netway lans Grand Anse. Josette i annan en kontra avek Lazans Lanbelisman e Zesyon Salte, LWMA, pour netway lans kot Lasose ziska Sen Zozef. I annan de dimoun ki travay avek li. Lotel ordinerman zot ti devret rod zot travayer pour tire, me laplipar ditan ler gourman pa bokou la, mon tire, mon travay mwan. Ler i bokou, mon kit lanmenm, mon fer zis mon littering. Akoz lanatir sa, i normal, gourman i tonm lo lans. Nou pa kapab fini tir gourman, konpran? Parey ler mon vini la, mon pa fer en sel landrwa toulezour. Toulezour mon annan mon bout ki mon travay. Apre mon littering, sa mon mase menm. Tou sa ki delo sale i anmennen, mon tire. Apard ki kontrakter ki anmas gourman lo lans, laferm Salvation Amitié, zot toultan anmas gourman pour plant avek. Son propriyeter, Msye Neville Ali, i dir ki son bann plan fri e legim i pous tre byen avek gourman e i pe ankouraz bann dimoun pour servi gourman plis ler zot plante. Mon les mon gourman en pe pouri, dekonpoz en pe, apre mon pas titi, en cultivator. Nou fer li, nou kraz li. Apre la nou met nou bann fimye poul, nou rebouy li, si nou en pti gin later rouz osi, parey, depan kwa plan ki nou pe al plante. Toultan ou servi gourman? Wi, toultan mon servi. Sa gourman gran fey, tanzantan i vini li. Akoz ler mon pas lo lans, ler mon gete, konmsi i apropriye, la mon ale, ler pe letan osi. Ler nou anmase, a kout en 25, 30 pick-up nou mete. Mon rekomann ek tou fermye, zot kapab al anmase, menm lanvironnman, dir si kapab anmase vin dump kot bann fermye. Parey gourman lo lans, i tradisyon. Mwan depi ler mon'n ne Praslin, mwan toultan in koumsa. Tou le 27 akoz nou dan fas ek divan. I anvoy tou sa la, i desarze. Apre, sa lans pour netway son lekor li menm. Lotel Le Duc de Praslin, Côte d'Or, zot osi, zot anmas gourman. Vi ki lotel i annan son prop zarden, zot servi bokou gourman dan plan fler, fri e legim. Zot osi profite pour donn bann dimoun zournen pour anmas gourman lo lans pour zot. Giovanni Dubuyon i responsab propriyete kot lotel Le Duc de Praslin. Toulezour mon anmas mon de pick-up gourman. Nou les pouri. Apre nou melanz avek en pe fimye, avek en pe limis. Apre mon fer met partou, ek bann fler partou. I annan diferan seman. Nou war, ler nou mete, i profite, i byen zoli. Keksoz ki nou gannyen la, la napa en bon pe milyon nou gannyen, en bon pe zironmon osi, tonn zironmon nou kapab dir nou gannyen. Tou sa ki nou plante, nou plant bokou leti, bred, tou sa nou gannyen pour, nou servi pour lotel, bannann. Propriyeter lotel, Robert Payet, i dir ki pandan letan ki bann viziter pa ti pe vin Sesel, zot in profite pour konmans plante. Nou annan en gran bout later la, la obor lotel ki mon ti purchase de trwa, de lannen pase, pour al fer proze lotel menm. Me prezan, ek sa COVID, tou keksoz in ganny met lo hold. Mon get sa bout later la, mon dir, be pa kapab zis kit en bout later vid. Prezan nou'n deside, nou, dan pastan, dimoun i annan letan, nou dir, be annou fer keksoz. Selman la nou konsantre lo ankor bann zafer papay. Apre, vi ki landrwa i en pe marsi, nou plant bokou bann leroui, bann zafer ki ankor i difisil enn ler war. So, nou pe plant en pti pe de tou. E kliyan i pas pase, vin regarde. Fer akoz i enteresan pour en kliyan war ki en lotel pe fer. Akoz zanmen en kliyan i ganny sans vin Sesel war en laferm. I pase dan loto, i ale, me selman pour war ki en lotel i fer. Apre, i byen, sirtou ler ou war ou pe ek gourman. I bokou bio. nou pa dir pa servi en pti git langre, me selman lamazorite, zot, i en keksoz ki petet zot pa war servi se zot, ou war. An servan gomon ki sa lotel i servi pour plant avek, aprezan sa lotel i servi son prop fri e legim. Nou aprezan pas lo en size en pti pe pli leze. Joseph Sinon, Clive Camille e Stéphane Eliza in zwenn ansanm pour lans en CD Sega Moutia Sesel. Santer e konpoziter popiler Joseph Sinon in dir lide sa proze in vin apre son dernyen album Lafwa. Seremoni ofisyel pour lans sa album ti fer yer swar dan sant konferans ICCS. Sega e moutia i form parti lanmizik, tradisyon e kiltir Seselwa. Trwa santer popiler in zwenn ansanm pour fer reviv sa tradisyon dan en album ki apel Sega Moutia Seselwa, ouswa SMS. Nou tou nou konnen pour dir SMS i ganny refer avek anvoy mesaz e en mesaz direk pour en dimoun. Joseph Sinon i dir in apros Clive e Elijah pour met ansanm en travay ki i dir pour kit kiltir e tradisyon Seselwa vivan. SMS i sa remed, sa soulazman moral, avek sa lanvi, apre sa gro tour ki ti annan Sesel, pour sa kalite lanmizik, SMS ti sa remed, e avek bann dimoun spesifik, bann dimoun leker, bann zanmi ki vreman, mon kapab dir ki napa byen byen, e SMS in ne, e SMS in prouv son lekor ozordi, Lari Bazar, ki Kreol Seselwa i ankor kontan son lanmizik moutia avek sega. Depi ler nou'n anbark lo sa proze, nou pa'n mazin nanryen negativ, nou'n mazin tou pozitiv. Nou'n kalkile tou dimoun i annan lanmizik se li, ok? E nou pa kapab fer show, byensir, en gro dezavantaz pour nou, i a fer mon dezyenm album la, Potpourri 120, la SMS, ki nou pa pe kapab fer show, e bann dimoun osi in konpran sa, e zot pe aste lanmizik, zot pe dans se zot. Elijah i dir sa linisyativ pour lans SMS, Sega Moutia Seselwa, i enn ki ankourazan. I en proze ki vreman annan nou rasin ladan. Sa ve dir, i pe montre ki Joe avek Clive pe anmenn nou back to nou roots, pour nou bann zenes ki pe vini, ki war pour dir ki zanr lanmizik i pa zis ki nou bliy nou rasin, fer lezot or ganny enfliyanse. Se nou rasin ki enportan pour nou prezerv li, kwa. Pa dekouraze, malgre pa fasil, i mesaz ki Clive i annan pour bann dimoun ki aspire pour antre dan sa lendistri. Si ou gete, market i saturated la right now avek Afro, avek bann lanmizik modern, e Joe in vwar pour dir, nou, be nou kapab fer keksoz nou. Akoz ler ou pe get Lafwa ti sorti lo son album Konba Round 20, mon krwar sa ti enn bann sanson ki ti pe tape sa letan. Pa dir sa letan, akoz ti zis de trwa semenn pase. De trwa semenn pase, wi, wi. De trwa semenn pase, son response ti en pe pozitiv. Me Joe in war pour dir, be wi, be annou kontinyen, annou gete ki nou kapab fer. Sef Egzekitif Sinea, Guylaine Bresson, i demann tou dimoun pour siport bann artis lokal, pa aste orizinal, e kit kiltir Seselwa vivan pour zenerasyon ki pe vini. Mon dir bann zenn, swiv sa, pa denote, met li lo not, si zot bezwen pran enspirasyon, akoz i annan bokou enspirasyon avek bann artis Seselwa. Zot in kree pour zot letan, en. Zot in kree pour zot letan, menm nou vwar Clive konman en zenn, son papa in kree enkrwayableman. Se kantite keksoz tre, tre bon, me pran bann legzanp. Si zot bezwen resante, readapte, pa de problenm, me fer keksoz byen. Msye Sinon i demann tou bann artis, sirtou bann zenn, pour travay ansanm pour fer fas a defi ki pandemik COVID-19 i anmennen. Nou get lo radyo, i annan en ta single, bann zoli, zoli sanson bann zenn pe fer. I la, i monte 2 semenn, 3 semenn, 6 mwan, 8 mwan lo chart, apre i ale, i perdi sa sanson. Why not sa bann zenn zot pa zwenn ansanm, pran tou sa bann top single, se pa 10 zot in fer, fer en album. Ok, fer album dan unity zot tou, vann, zot a ganny larzan. Pa fer zoli sanson apre les li mor. Ok, sa en ladvice mon donn zot e mon ankouraz zot. Parey nou. Nou'n pran en ta artis, nou'n met ansanm. Ok, nou'n fer en linite. Sa ve dir si nou, nou'n fer sa, zot osi zot kapab fer sa. E se avek sa size ki mon pou termin bilten, me avan kite, nou vwar bann gran tit. Manmzel Véronique Laporte i nouvo tyermenn Board Air Seychelles apartir le 1 Zilyet. Sesel pou kapab ganny kondisyon pli favorab pou fer komers avek rezyon Lafrik antye, la ki Lasanble Nasyonal in ratifye lakor pou etabli en zonn komers lib lo sa kontinan ki apel African Continental Free Trade Area. Anbasader Lasin pour Sesel i dekrir relasyon ant Sesel avek Lasin konman en bon legzanp lanmitye dan en seremoni pour selebre 45 an relasyon diplomatik ant le de pei. E se sa bilten pour sa Sanmdi. Mersi pour ou ki'n swiv.